Sifuna wena. Can you all lift up our voices and sing with conviction? Lendzawo, lendzawo nengati ngatinguloya. Gcwalisa, gcwalisa ndzawo, lendzawo nengatimuloya, ngatimuloya. Gcwalisa lendzawo. Sifuna wena, sifuna wena. Gcwalisa, gcwalisa, gcwalisa lendzawo nengati. Gcwalisa, gcwalisa lendzawo. Sifuna wena, sifuna wena. Gcwalisa, gcwalisa lendzawo. Let us wave our hands towards heaven. Let's wave our hands towards heaven. Ngenkazimulo yakho. Gcwalisa, gcwalisa, gcwalisa. Nkazimulo yakho. Gcwalisa, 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 yebo. Nkazimulo yakho. Ubukhona bakho. Gcwalisa, gcwalisa lendzawo. Nkazimulo. Let's lift up our hands. Father, we thank you. We thank you for your grace. We thank you for your anointing. Thank you for being among us. Thank you for your faithfulness. Thank you for your faithfulness. Thank you for your faithfulness, oh God. Thank you for your faithfulness. Thank you for your presence. Thank you for your word. Thank you for your presence. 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 Thank you for the presence. Oh, la beso ananda lampiria dosaya. Ya dosaya ya ma. Ola mama shire shato. Sifuna wena baba. Siyambele wena baba. Lapina yosha. Gcwalisa lendawo. Amande shande. Gcwalisa, gcwalisa. Gcwalisa, gcwalisa. Amande kumbe shuka la. Oh, gcwalisa. Gcwalisa. Nkazimulo yakho. Shakabra ande loko ande ya sombra de reina balabosa Kia tonia, kia tonia, wana tonia, shakala mande ya ya para ona bala de ya mama mama si ya ya para la voz de ya ila de sola fire de era de sola fire de era para la copa ya saya. Shakadana bakadosh. Kulesikhathi ngitobona imibono yaSomandla. Kulesikhathi, kulesikhathi ngitobona imibono yaSomandla. Kulesikhathi, kulesikhathi ngitobona imibono yaSomandla. Asokuthinze uthi kulesikhathi, kulesikhathi ngitobona imibono yaSomandla. Oh, kulesikhathi, kulesikhathi ngitobona imibono yaSomandla. Kulesikhathi, kulesikhathi mina ngitobona imibono yaSomandla. Kulesikhathi, kulesikhathi ngitobona imibono yaSomandla. Kulesikhathi, kulesikhathi ngitobona imibono yaSomandla. I want us all to decree and declare, say, "I will see the goodness of the Lord in the land of the living. I shall see favor wherever I enter. Favor everywhere I am. Favor at work. Favor at home. Favor in my business. Favor in my family. Favor over my children. Favor. God's favor. Say, "I obtain favor with God and man. I receive favor before God and before man. I receive favor. I experience favor everywhere I am. Favor in the name of Jesus. Favor in my life. Every area of my life. Favor in the name of Jesus." Hallelujah. Amen. Hallelujah. You can have your seats. Amen. Ungahlala ke phasi. I hear a word that says, "Lobuhle nemusa kuyakulandzela." Iva livi lelithi the goodness of mercy. Lobuhle nemusa kwena njani? Goodness and mercy shall follow me. May you experience that. Kwangathi ngeva lokho. Can you clap hands for the band, for those who are singing? Ngashaya ibhendi abahlabelelako. Hallelujah. Ngoseceleni kwakho, thani favor. Look at your neighbor and say umusa. Thani favor. Thani umusa. Akhulume ngaso uqiniselele ukuthi favor, favor. Say mercy, mercy. Favor. Thani umusa. Nangabe ngibone attitude buka lo muntu. If your neighbor is an attitude, look at another one. Thina singiphathwe stress ekhaya siphatha. I can't have stress at home, even here I'm having stress. Favor. Thani umusa. Hallelujah. I want you this week, let us practice it this week. Asasekuzameni kuleli viki lethu. When they tell you negative news, just before they finish, tell them favor. Nabamtshela ngetindzaba letimbi basesengakacetsi nje vele thanweni nje umusa. Ngiyathi ukuthi nje ngeke uyendelele I know that you won't do it. You are just looking at me. But labo labatayena But those doesn't do it. you will experience the favor. Itawuva ke umusa waNkulunkulu. Amen. Amen. Before uphendvule, when they tell you you have to put the school fees, just say favor. When they tell you that you don't have school fees, we don't have school fees, just tell them ukuthi umusa. Ungathi uthi wendani, just say. Even if you don't know what we are doing, but just say it. Amen. Let us go straight to the word. Last week we were on Luke chapter 5. Evikini eliphelele besifundza Luka 5. Luke chapter 5, verse Luka 1. sahluko sesi-5 levesi lekucala. Hallelujah. So this year has been declared as the year, it's a year of manifestation of the word of God in your life. Lo mnyaka lona ke simemetela ukuthi ngumnyaka ke wekwenteka kwetintfo taNkulunkulu ke vele labaphilako. In your life. Empilweni yakho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tandla leti ne-swine flu ekhaya. It's a year of the word of God manifesting in your life. Umnyaka ke wekwenteka kwelivi laNkulunkulu empilweni yakho. Which means if you like, you can call it the year of fulfillment. Lokusho ukuthi nawutsandza ungambita njengemnyaka wekufezeka. Fulfillment of God's promises and His word over your life. Kufezeka kwetithembiso taNkulunkulu evini lakhe etuke empilo yakho. Hallelujah. Hallelujah. The word this year will become flesh. Livi laNkulunkulu ke kulomnyaka litawuphatheka. The word of the Lord shall become flesh. Livi laNkulunkulu ke kulomnyaka litawuphatheka. Amen. Yes. Let us proceed. Ungaphumula nina na. Not unless ufuna kuhamba now. Amen. Luke chapter 5. We thank God for the testimonies. How many were Siyabonga blessed by the uNkulunkulu testimonies? ngalobufakazi bangathi bebabusiswa ngulobufakazi. Ngathi I'm in a wrong location. It seems as if I'm in a wrong location. How many were blessed by testimonies? Bangathi babusiswe ngulobufakazi. May it happen in your life. Akubonga sikuyinteka kona sempilweni yakho. Amen. Amen. Phela ngikhathi start favor manje kuphi? I'm expecting you to say favor, but Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. How many here are not yet employed? Awukaqashwa. Bangakhi ke labahlala labasengaqashwa. You want the job but you haven't yet been employed. Uyafuna ngathi lo msebenzi. You are really seeking for a job. Uyafuna. Okay. Let's start favor. I bet you're going to say favor, but because it's you. Amen. Yes, may it be so. Amen. Kwanga singaba njalo ke empilweni yethu. Hallelujah. Amen. Amen. I'm so excited to announce that the services are beginning in the office this week on Tuesday, from Tuesday. Kuyintokozo ukuthi ngiyamemetela ukuthi ke inkonzo tiyaqala ke e-ofisi leli viki kuqala ngalesibili Amen. Moving forward. iqhubekela phambili. Hallelujah. Can you clap hands like bantu abaphilayo? Amen. Especially like people who have energy. So we will be in the office 6:30 to 7:30. There will be a morning prayer. Sizabe ke sise-ofisi kusuka 6:30 kuye kube 7:30 kutaba nenkonzo yasekuseni. Also 1 to 2 there will be lunch hour. Phinde futhi kube nenkonzo yanga-1 kuya nga-2 Amen. Lunch hour. lokuyinkonzo yasemini. Amen. Then on Tuesday and Thursday Ngalesibili nangalesine we'll have midweek services from 5:30 to 7:30. kusukela nga-5:30 kuya nga-7:30 ke sinetinkonzo ke That's where we will fellowship. lapho khona ke sitawuhlanganyela. Those two services are not for the office. Letinkonzo tingu-2 leti kade siko ke direct office On Wednesday and on Tuesday and Thursday ngalesibili ke nangalesine is for us. kwethu thine malunga For us here at church. kwethu thine lana esontweni Because we are unable to come midweek to have services here. ngoba ke asikhoni ukuta lana emkhathini leliviki sizoba kunetinkonzo 5:30 to 7:30. kusuka nga-5:30 kuya ku-7:30. Amen. In the office. Sizabe ke It's sise-office for members of the church. kwala malunga ke alasontweni So that they are enhanced and empowered during the week. kuze ukuthi ke baqiniswe ke evikini isihamba liviki. Amen. The Thursday prayers have been always there. This ministry has been given back to by the services on Thursdays. Leli sontho leli ke laqalwa ke kuleti nkonzo ke tangalesitangabo lesine bekusolo ukuthi ikhona ke emuva. Amen. So because we were using tents, so we couldn't pitch the tents, so we couldn't have those services. Kepha ke ngoba besisolo ke sisebenzisa amathende asikhonanga kwabeka ke lamathende sabe seke sithi ngoba sinele office started ke office. Amen. So, amen. Lona ngathi noma usacabanga noma uthi angithi mina. Huh? Uthini manje? Amen. So members are updated. Amen. Amalunga ke ayatiswa. Then on Sunday, 8:30 to 10:30, we will be in the office. Bese kuthi ngelisontho ke kusukela nga-8:30 kuya nga-10:30 sibe se-office. The normal time here, 10 to 2, we will be here. Bese ke ngesikhathi ke lesitayelekile ngasukela nga-10 kuya ku-2 sizabe silasontweni. Amen. So it's up to you. Choose my kettle. Kukuwe ke ukuthi ukhetha lokuthandzako. I loved what Lwazi said. In fact, it's what God said I should tell these people. Ngiyakuthanda ke lokho kusho ngilwazi kahle kahle ngilokho lebeni ukuthi uNkulunkulu angitshele kona. That going to the church service on Sunday in the office doesn't mean you shouldn't come to this. Ukuthi ke kuya e-office ke ekuseni akusho ukuthi ke Lawe wala. Wena you are for here. Ahambe nalaba. Don't go with those who are going. Wala. You belong here. Amen. So in the office, it's just that maybe you have time or you want to start the year. We'll be happy also to see you. E-office ke kuya ngenxa yokuthi unesikhathi ke noma kunjani, but ke siyajabula ukuthi siyakubona kepha wena wala. Amen. Hallelujah. So maybe you have managed that you have something you have to do at 10 or M17 occasionally. Mhlambe ke khona lokumele ukwente ke emsebenzini nga-10 ke mhla hayi ngaso sonke isikhathi kepha nje You can start in the office. Usengacala ke nase-office. So there is no excuse not to go to church. Tell your neighbor. So ke ngeke wena bese sewenta ke ngeke bese wena sewenta bese wena tincabekelwane ukuthi awude esontweni. No excuse. Kude ke tincabekelwane. Hallelujah. Otherwise, thank you very much, Pastor. I was amazed. It's Ngiyabonga kakhulu ke ngimangalisekile. On the online prayer, people, there were a lot of people who saw posters being shared by members of the church. That's why they came. Bekugcwele ke abantu ababona ke ama-poster ke lasherishwa ke malunga ke alasontweni yingakho ke beta. On Facebook, on all social media. Kuto tonke tinkonzo tekuchumana. They said, I'm here because someone shared. Basithi ke bebalana ke ngenxa yokuthi khona lo postile. Then the question is, wena manje wena. Lo mbuto ke uthi wena, are you sharing? Buka makathani manje wena. Look at your neighbor and say, Uye ngakhi ngeke sibabone kuwe. How many came because they saw your post? Thanda usherishile. Ask your neighbor that, did you share the post? Invite ngisho kuba sithi usherishile yini post. We know that you have Sase post, but we are asking about the post. Did you share the post? Buka lo munye emakhaya. Where's the other Ngathi neighbor? ngibona ngathi ungene nje hayi munye. Sofuna wena wena. Just so I know that I know. Amen. Hallelujah. Le bazalwane, as we are opening the services in town. Sisavula le tinkonzo edolobheni. Laba, the members of this church, they need to be strong. Emalunga ke alasontweni kwamele ke aqine. They need to follow the things I've been always emphasizing and talking about. Kwamele ke balandzele tintfo bengisoloko ngitishicila ngigcisilela ngiphindze futhi ngikhuluma ngato. Because this is the time where the gaps will be far more exposed Ngoba about. ke lesi ngilesikhathi lapho khona ke lama gaps atovuleka kakhulu ke. Where we see the quality of the people you are. Lapho khona sitawubona ke labantu ke leningibo nina. Yes. Where I won't be able to cover for you. Lapho ngeke ngikhone futhi nekufihla. Because every morning we tend to be here at 6 a.m. on Sundays. Ngoba ke sonke isikhathi ngelisonto siba lana ke nga 6 ekuseni. So I won't be able to mix all those things. You'll need to come yourself. So ngeke ke ngikhone ke kuhlanganisa izinto lethu kwamele ke nine nite nititele. And make sure that the service is okay. Ninte isiqiniseko sokuthi ke lenkonzo ngiyeba khona. Yeah. And I think it's a good thing that God is doing. Phinde futhi ngicabanga ukuthi into lenhle ke uNkulunkulu la yentako. Because it's going to show the true colors of the people we have. Ngoba ke itawuveta ke abantu labantu mbamba lesinabo. Yeah. And if you let this thing spill down and you can't maintain it, God will take the church to another place. Wena ke nabe uya le mfuda uyayicekisela phasi ke uNkulunkulu tasatha leso mfana kulenye indzawo. Yes. So God is talking by this. uNkulunkulu ke uyakhuluma ke ngalokho. Chamazane, you have Ask your neighbor, do you hear? Sisi wami ubona amehlo abuhlungu kuhamba kahle noma uva kahle noma kuyakuthetha kusho noma kwenzekani uva kahle. Amen. So make sure you play your part. Isiqiniseko sokuthi ke udlala indzima yakho kahle. It's very simple. Kulula kabi. It's either you serve by strength Kuseneke usikhonta ngemandla or you serve by financing the work. Noma ke wena ke usikhonta ngetimali. Amen. Making sure that the funds are there so that we employ people who will do the work. Kwenta isiqiniseko sokuthi ke timali tikhona ukuthi ke sicashe abantu abatasintela lo msebenzi. Amen. Yes. Siyanamukela labo lengicala kubabona. You are Welcome welcome. those whom is their first time to be with us. Yes. Amen. Yes. Lisonto aliye edolobheni lilo siyachubeka. The church doesn't go to town, but we are here. We will continue here. It's the office that side. Edolobheni tabe kuneli office. Amen. Ukuve kahle. Vumva. Let be clear. Akukho sila. You hear someone say, "I'm not going to church because we are in town." No, we are not in town. We are here. Labasebenza edolobheni on lunch hour we are expecting you. Those who are working in town, lunch hour, we are singatsile. It's a single job futhi. Ngumsebenzi lo So that you melulaka. evangelize through those services. Kuze kuthi ke nina ke nihambise livangeli laNkulunkulu ngaleto You tinkonzo. just invite someone to Wena nje the umema office umema umuntu umemele office so that they hear the text of the content of this ministry. kuze kuthi bevekele lesithumayelako. Amen. Hallelujah. How many are working in town here? Bangapi labasebentela edolobheni la? One. Just lift up your hand on top. Nawusebenza edolobheni phambi sandla sakho ungahlazeki bazalwane. Amen. Those of you open, lift up your hand. Those that are working in town phambi sandla Three, tenu. four. Four people. Yeah. Masiphe phansi noma. Mina bengathi ngiyaphakamisa ngoba wathi mhlawumbe usebenza edolobheni. Hallelujah. So let us go straight to the word. I was just making those few remarks. Thank you to all who came on the all night prayer. Siyabonga kubo bonke ke labetile ke all night prayer. Amen. Yeah. Hallelujah. Amen. So let's get to the word. Asichubeke ke siyevini. Luke chapter 5. Luka sahluko 5. Yes, I wanted to try and teach about the word that God gave to the church as we are beginning this year. Bengifuna kuzama ngifundise ke ngaleli livi uNkulunkulu aliniketele lisonto saqala ke lomnyaka. That it's a year of the manifestation of every word of God in your Ukuthi life. ngumnyaka wekwenteka kwalo lonke livi laNkulunkulu empilweni yakho. But I am feeling the push to just simply go to the Luke chapter 5, which we were talking about last week. Kepha ngiyatsinzeka ukuthi ke ngichubeke nakuLuka 5 verse kuLuka 5 lebesikhuluma ngayo evini You leliphelile. can read for us, sir. Luke 5 from verse 1. Yes. Jesu bekeme elusentseni lwandle lwaseGenesaretha ngesikhathi bantfu betebanyatselana betewuva livi laNkulunkulu. Wabona tikebhe letimbili time elusentseni, kodwa badvwebi bebaphumile kute bageza emanetha abo. Wathi asangena kulesinye sato lebesisaSimoni, wamcela kutsi ase akhweshe kancane elusentseni lwemanti. Wase uhlala phasi kulesikebhe, waqala wafundzisa abantu. Wathi kube aqedze kufundzisa, wathi kuSimoni, ase uqhubekele ekujuleni lwelwandle, nehlise emanetha enu nibambe tinhlanti. Simoni wamphendvula wathi, Mfundzisi, sishikaneke busuku bonke lapha, kodvwa asikabambi lutfo. Noko njengoba sekushito wena, ngitaliqinisa linetha lami. Nembala bathi bayawafaka emanetha abo aqwila. Babamba inqumbi tinhlanti adzimate acishe adzabuka ekhatsi emanethe. Badzimate bakhweba labanye bangani babo labakulesinye sikebhe kutsi batewukubabambisa. Beta batigcwalisa totimbili tikebhe taphose tacwila. Kodwa Simoni Petro abona loku, waguca ngemadvolo etinyaweni taJesu watsi, Ncono usuke kimi, ncono usuke kimi Nkhosi, ngoba mina ngingumuntfu losono. Amen. Hallelujah. So I'm going to teach by being assisted by the Holy Spirit. Ngiyawufundziswa ke ngekusitwa ngumoya loyingcwele. There are certain things that I want to touch. Kunetintfo letingifuna titsintsa. I will just let these things just be in the atmosphere. Ngiyawutiyekela nje kutsi tibe lamoyeni. Firstly, this scripture will help analyze and explain Kwekucala kulo mbhalo utangisita kutsi ke ngichaze how does a person get born again ukuthi ngabe umuntu utale kanjani kabusha and what are the things, the structures that God has placed so that we can count you that you are born again. phindze futhi yini kule thimbo lesingatibeka uNkulunkulu yini phindze futhi lethimbo uNkulunkulu lesingatibeka ukuze sikubale ukuthi wena udelwe kabusha. Amen. There is a way which, or stages which are placed in the kingdom of God for us to surely know that you are born again. There is a system at play. Kunetigaba ke letibekiwe ke eveni lakamoya lapho khona bethu singakhomba ukuthi wena vele ke sewudelwe kabusha. Amen. How God captures the hearts of men. Ukuthi uNkulunkulu ngabe uyithola kanjani ke inhliziyo How yomuntu. God meets his people and the stages Ukuthi that ngabe needs to be uNkulunkulu- followed so that we are sure that you are a child of God. Ukuthi ngabe uNkulunkulu uhlangana kanjani nebantu bakhe naleti gaba lekumele ke utilandzelele kuze ukuthi lesime siciniseko sokuthi vele ngumntwana kaNkulunkulu. Then there is another part I'm going to expose being, being assisted by the Holy Spirit, Kunalenye futhi ingxenye lengifuna kuyithinta nangitawusitwa ngumoya loyingcwele. which is that if truly whatsoever you have received comes from God, it should draw you more closer to Him. Lokuthi noma ngayini ke noma ngayini nawe uyithole kuNkulunkulu lento leyo kwamele ke ikulethele edvutane ke naNkulunkulu kwamele kusondeze edvutane naNkulunkulu. Evidence that whatsoever that you have truly received it by being assisted by God. It should reflect who you are to you. Sibonakaliso sokuthi le mfo lonayo uyithole kuNkulunkulu kwamele ke ikuvete ukuthi wena ngabe ungubani ke kuwe. The things that are hidden about you, which Letinto letifihlakele ke ngawe. which you are even scared sometimes to look at, or you can be angry if someone can tell you. But when a real miracle has happened, because it's God that has worked in your life, you have to see yourself in the miracle. Nangabe ke kunemangaliso bamba la wentekile ke empilweni yakho kwamele ke utibone wena kuloyo mmangaliso. You have to see how powerless you are and how powerful God is. Kwamele ke utibone ukuthi wena ngabe ude kangakanani emandla nokuthi uNkulunkulu unemandla kangakanani. The favor and the love of God has to be fully experienced during that Umusa meeting. umusa ke waNkulunkulu kwamele ke ubonakaliswe ke kuleyo ndzawo. Amen. Do you understand? Amen. If it is done by God, Nangabe ke kwentiwe uNkulunkulu. if it is truly done by God, Nangabe ke kwentiwe uNkulunkulu ke it kweliqiniso. has to purely reflect or show you Kwamele ke kukukhombise ke that how limited your wisdom is, ngokuthi ngabe ke inhlakanipho yakho ke imfishane how kangakanani. limited maybe your certificate Ngokuthi is. ngabe ke certificate sakho ke singakhawula kangakanani. Yes, just the testimony of Babelapa as he was testifying. Njengemfakazi bababe lapha beka asafakaza. Yes, kodwa ngibabe sibonga. Hlatshwa. As Baba Hlatshwa was sharing there. Babehlatshwa ke asasihlephile abafakazi Do you bakhe. understand that? Ngabe ngiyakuconza yini lokho? God is just simply saying, I can give you this, but right now it's uNkulunkulu uthi still on my ngingakunikeza lokho. servant. uNkulunkulu uthi But it's still on ngingakunikeza my lokho kepha nyalo kusesela sandleni sami. Yes. In fact, I've already given it to you, but it's a Sengivele matter ngikunikile kepha ke ukuthi during anytime you are given an opportunity, sonke it's a isikhathi time, uniketwe ke lithuba ke njengekuthi ubambe nje kwesikhashana. it's a time for you to show us what would you do if you are given. Isikhathi sekuthi wena ke usikhombise ukuthi udawendani ke nasebacashe mbamba. And you know what? Uyathi kuthini? Any fakings that you will do while you are on the temporary qualifies or disqualifies you to have that thing permanent. Tintfo ke utawutenta ke yona usabambile lapha kwesikhashana kutawuba ngikwe lokusho. Nawubonakalisa vete ukuthi wena utawuwendela lokuthi use-temporal noma ve God checks the heart. That's what you need to understand. uNkulunkulu uhlola inhlitiyo ngiloko lekumele ke sikuconze. Anywhere you are standing. Noma ngangikuphi la ume khona. Do you understand that? Ngabe ngiyakuconza yini lokho? God deals with the. uNkulunkulu ke yena usebenza nale nhliziyo. Let me tell you this, Mangaliso. Asengimtshele nako As we are here siseselana right now, njenganyalo. God is seated in heaven. uNkulunkulu uhleli emazulwini. But He has set Kepha timing yena ke ubekeke that isikhathi if by expectation you ngokuthi reach this ngekugatha level, tsite yena you don't utawufika need lezinga prayer, leli. that thing will manifest. Awudzingi kuthandaza kule mfo Same applies itabe with rule. You follow the rules, you get there. Wena kwamele ke ulandzele le mithetho nje labakuniketa yona. Everywhere you are. Noma ngangikuphi ke For lapho you not to khona. be in Kuze kuthi trouble wena ke with ungabi issues, just follow the sethenkini. instructions. Then you'll get Landzeleke le milayelo nje landzeleke le milayelo abatakutshela yona. You then, if you follow the instructions, Na utawulandzela don't ke pray for the mithetho. results. We know what will Ungayithandazeli follow. yona le mphumela siyazi utawulandzela ini. If you just simply listen, Nantawulalela nje nini. you don't pray for the results. Awumthandazeli kule miphumela. They manifest as proof and evidence that you qualify. Itawuveta because you have done njengesibonakaliso sekuthi wena So vele you don't ufanele pray. ngoba wente nako nako awusamdzingi umthandazo. But the problem in Kepha the ke church, inkinga ke ngelisonto noma many ngelibandla. people in the church, Incumbi yebantu ke ebandleni they substitute playing their part with prayer. bona ke bese ke sebayathandaza basayidlali ke inzima yabo. Tell them and say foolishness. Tshela abantu laba ukuthi ke bulima. Where common sense needs to be at play, they want to. Lapho khona kwamele ke usebenze ingcondvo yakho na bese usuyathandaza. Where listening and doing while it's being said when you want to pray. Lapho khona kwamele wente nake bakutshela kona wena bese uyathandaza. Those who are close to me, they know Labo how labadvute nami ke bayati ke how ukuthi harsh I am to a person whom I give instructions, then they keep on asking many ukuthi questions. ngilikhuni kangakanani ngemuntu lengingamniketa ngemiyalo bese yena sobhiswe ngibuta imibuto leminingi. Because there are certain things that I Ngoba can't kunetinto explain to you unless you are where I have assigned you to. Wena ungabi la ngikutshela ukuthi hamba ube khona. As I'm here, Ngiseselana ke if I la. say go to spa, Nangingase hamba uye spa, uphume lapha wenyuke. you go by that road Ufike la. and then Uyabona you ukuthi reach there. nakutawungeda ngesilapha If I can add and say if you will find pharmacy, you'll find pharmacy, ukhanza you'll petrol. find petrol. Uyabona ukuthi kumele ngikutshele nasolapho. Uyakuthi lethi into kwamele ngikutshele. Talk to I me. have to tell you when you have Do you reached there. see that I have to tell you when you are already there? Uyathi ukuthi uyabona silemo uma ngikutshela sofikile lapha la ngithi hamba uye khona. Because now la ngithi mina Because when you are here, if I can tell you go to spa, and use this road and uthathe left. and take Bese ngithi the left ngiyatshela or right. pharmacy. Maybe let's say you don't even know even the pharmacy. Asesithi awulazi naleli khemisi. And I tell you that you will find the filling station. Bese ngiyatshela ukuthi ndawukhanza la kwethiwa khona. Uyabona ukuthi automatically ingqondo yakho siyisenda ka rest in peace. Do you see now that you have automatically sent your mind to rest in peace? Yeah, sithuma esimeni. We are sending you to the cemetery. Do you understand? Do you understand? Ngabe ngiyacondza If yini? God wants you to know that, Nangabe ke He will uNkulunkulu make you bekafuna know. ukuthi ukwati lokhu If utavela God ukuthi ukwati. wants you to know Nangabe this ke part, nyalo bekafuna ukuthi take the part. Thatha He le ndzawo will le. add when you Yena ke arrive. utawungeta ke nasofikile. No need for many Kude questions. sidingo sekuthi ubhesiphele ukubuta abuta imibuto eminingi. Is it last week? Is it on the all night where I said, what did I say? I said it's impossible to meet a prophet who is not wise. Ngitsite ke kulukhuni ke ukuthi It's impossible. angeke kwenteke ukuthi wena utohlangana nemprofeti longakahlakaniphi. Because if you are a true prophet, it means you will understand the mind Ngoba of ke God, umprofeti how God mbamba speaks, uconza how God ingcebo does things. yaNkulunkulu. So automatically you will find yourself thinking and doing things the same way he does. Because it's the person that you spend more time with. Ngoba ke uNkulunkulu kulo muntu ochitha isikhathi ke It's naye. impossible. Ngeke vele kuze kwenteke. Because even his principles, you Ngoba find ngisho nemithetho one way or the other, you find yourself applying the way he deals with you, that's the way you le ndlela ke lasebenza ngayo nawe nawe utabe usuyaqala ke nawe around how he usebenza deals imigomo with you. yakho ukuthi yena wena usebenza njani ke nawe. So it also pushes that Nokusho ukuthi bese if you will sekuphusha be lokho able lokuthi yena to utabe live with uyakhona the prophet kuhlala ke the nalo way you are prophet. supposed to live with, Na le ndlela you khona kuhlala automatically will find yourself aligned with the biblical principles one way or the other. wena utabe sothi khanza ke so wena utabe sokhanda ke so sohamba ndlela yinye ke nale migomo ke yaseBhayibhelini. I think it's a secret. You can tell it. Do you understand what I'm saying? Ngabe ngiyakuchazela ngisho. Yes, kuhamba noma kuva uNkulunkulu akhuluma nawe. Listening God to you Kuhamba kuhambe kukubange ukuthi ucabangise kwakho. will cause you to think the same way he thinks, to speak like him, to see things like him. Netinto leti around you And so things set around you accordingly, will because that's you where you now are set going. them according to how he set things or how he deals with you. Do you get what I'm saying? Ngabe ngiyakuva le nkushoko. Do you understand? Ngabe ngiyakuconda. Amen. So let us proceed. So I was just simply releasing highlights of things that I will dwell much on as we are reading this passage. Bengisanivetela nje time ngitawukhuluma ngato ke ngisagcila lapho. Amen. So it's Luke chapter 5. Amen. Firstly, I said we will see the journey. I need your amen where it's necessary. Ngiyamdzinga ke amen Amen. wena khona. You can say amen. Amen. So firstly, I have released an outline of things Kwekuqala that ke you will see kwekuqala ke senivetile ukuthi kuvete kwetimvo lentakumele ntibone. as we are reading this passage. Sisafundza ke le sisafundza The ke journey or how people are rehabilitated into becoming children of God. We'll see luhambo it. lokuthi ngabe ke umuntu ke uba kanjani ke umfana kaNkulunkulu. Hallelujah. Then another part we will Lenye ke see ingxenye kulokuthi sidabe God's siyabona ability and emandla power kaNkulunkulu to take kukhona what kwakhe people look down upon. kuthatha nakuba mlawubukela phasi bese suyakuphakamisa. Amen. Amen. Then I also said in this Ngaphinde futhi passage ngathi kule we ndzaba will be lena, able to see sidabe sephinde siyabona how should a miracle truly be in a life of a lokuthi child ngabe ke ummangaliso kwamele ube kanjani ke emfaneni waNkulunkulu or anywhere. noma ke noma nganguphi. If it is done by God, Nangabe ke wentiwe uNkulunkulu it has to introduce you to yourself, kwamele ke ukubike kwamele ke ukulethe kuwe one way or the other. noma kanjani. Amen. Kwamele uku-introduce kuwe ukucathanise It has to introduce you to yourself and compare you to yourself. You don't need a pastor to tell you. Lokuministera kuwe ukuthi It has to be what God has done for uyakubona you ukuthi utemandla kwanda to show you how Uyakubona ukuthi powerless you wehluleka are you kangakanani. and to show you how limited you Kude are. lokufundisayo. No one has to It's teach just a you. miracle ministering back. Lo mmangaliso nje uyakufundzisa. Loyo mmangaliso loyo ke wenziwe. That miracle is done by God. Hallelujah. So let us get back to Luke chapter 5 from verse 1. Read for us again, Baba. Jesu bekeme elusentseni lolwandle lwaseGenesaretha ngesikhatsi bantfu bete banyatselana batewuva livi laNkulunkulu. Wabona tikebhe letimbili time elusentseni. Also, remember what I said last Nakunye week. khumbulani nakule kushito evikini eliphelile. I said last week, Ngitsite evikini eliphelile your vision, umbono your wakho provision noma is hidden in your vision. umbono wakho Yeah, let us say it again. Siyasebenza baba. Siyasebenza. Provision is I-provision hidden yakho in ke- your vision. i-provision yakho ke ifihlwe Kunakeka kwetidzingo takho kufihlwe embonweni. So yini umbono is your What is a purpose. vision? A vision is your purpose. Injongo ukuthi wena naka It's your uNkulunkulu purpose. uyakwakhela. When God was created, why did God created you? Why did you come on earth? Amen. So first we have to arrive in the place of purpose. Kwekuqala kwamele sifike ke endzaweni yenjongo Then from purpose, bese ke kusuka enjongweni understand your vision. kwamele ke sicondze umbono Then wakho your vision bese ke umbono is wakho pregnant of provision. umbono wakho ke ukhulelwe ke natiko leti takunakekela Anything you will need Noma ngabe around it, utadzinga it is wena. provided in your vision. bona ke bunakekelwe ke lapha kulo mbono wakho. I want to start a business. Ngifuna ke kucala ibhizinisi. Immediately you say that there is provision. Nawucedza kusho lokho ke sewunakekelekile. I want to start to live like this. Ngifuna ke kucala I want to buy this. Ngifuna ke kuthenga. Once you think and say that, automatically you have. Waqala nje wakucabanga wasuyakusho sovele ke sewunako. I should say it again. Provision is hidden on your. Kunakekeleka kwakho ke kufihleke embonweni wakho. Yeah, just say provision Sanike kunakekeleka is hidden in vision. kufihlakeleke embonweni. Provision is Kunakekeleka hidden in vision. kufihlakeleke embonweni. Amen. Amen. Yes, provision is hidden in vision. Kunakekeleka ke kufihleke embonweni. Amen. That is why a person that truly possesses a vision, Ingakho ke umuntu ke lonembono you can't find them relaxed or sitting. angeke komthole ke You'll angcebelekile find noma ke them ahlele. making amends around that. Utamkhanza ke enta ke If you have a tindlela. vision to arrive in Manzini right now, Nangabe ke unembono ukuthi ufuna ke kuya kamanzini. you won't remain in the bed. Ngeke ke Just to uhlale ke arrive in- ebhedeni kuze ukuthi ufike kamanzini. Even if you don't, we know that when you go to Manzini, you need Siyazi ke money. ukuthi ke nawuya kamanzini utawudzinga imali. Yeah, but the money comes later. Kepha le mali ke ifika The need muva. for the money comes later. If you've Isidingo got the sale vision. mali ke sifika muva ke nabe wena ke unalo mbono. Do you understand what I'm saying? Ngabe ngiyakucondza yini nakule Do you kusho? understand what I'm saying? Ngabe ngiyakucondza yini nakule Do you kusho? understand? So u discover lokuthi oh manje kumele ngigibele kamanzini. Discover that I have to buy a Mbabane, combi from Manzini or from Mbabane to Ukuze Manzini. ngifike kamanzini. For me to reach Manzini, It doesn't need money. akudzinge Do you know imali. what you will do? Uyazi ukuthi utawentani? Utawuqala ugeze. You will first Uhambe take a station. shower and go to the station. Now ufika station. And when you get to the Namala station, uthi imali. even if you don't have money, There are cars that will wait. Just kunetimoto while you are there. kunetimoto ke litakuma wena useselapha Tikude uthi uya. and ask you where are you going. Am I lying? Ngabe kuqala imanga yini? Tikude kuthini? They will ask you where are you going. And you know what? Ngeke time uqeda kuma. They won't wait for you immediately you have arrived at the station. Ungive. Ngeke kwenteke bangakubuti make lokuthi uya. It won't happen that they won't ask you Ungenteka where ufike you going nga-8 to. ekuseni. It might happen that you Baqale get to the ukubuta station by nga-8 8 lomunye nsambama. and then they will ask But you by nangabe 8 in the une-vision afternoon. ngiye le takusustain lokuthi utawuchubeka But if you have a vision, that's the vision that will sustain you. Noma bangakuvusela nga-8 manje. Even if they can reach you at 8, you will still be standing waiting Le that I'm vision going to itabitshela Manzini. sithube kume ngoba usengekho. It's the vision that will say continue to wait. Then someone will come and ask you. Bese "Where kutaba khona utawufika kubuta where are you going to? Uthi wena ngiyangamanzi nathi ngiyangamathaba. And then you'll say, "I'm going to Manzini," and then the person will say, "I'm going to Matsapa." Why are you entering that car if the vision Ungenela says I nje should moto go to kulo mbono Manzini? lothi ke kwamele ke ngiye But it kaManzini. caused me to wake up and dress myself and Kepha go to the ngibheke rail ukuthi bus mina ke stop. ngigcoke ngigcoke bese ke ngiya estation. And when I'm there, Nase ngifikile I ke have a vision estation. that I'm going to Manzini. Mina ke nginembono ke ukuthi ngiya kaManzini. Yes, there is an obstacle or a challenge. Kunenkinga ke I ngoba don't have ngiyafunda, kepha money to ngide go to imali. Manzini. Kepha But ngibuya since kaManzini. they just they taught me Kepha ngoba that ngesonto when there is vision, there is ukuthi provision. la kunembono khona I will wait here. I'm on my way to Mina ke Manzini. ngidakuma ke ngoba ngisendleleni yami leya kaManzini. So while you are waiting there, Usemile ke lapha someone estation. will say, "I'm going to Matsapa." Kutaba khona umuntu othi ngiya kuMatsapa. Automatically they take you to Matsapa. Bantu abese sebayakuthatha bebakumisa Did you kuManzini. pay? Ubhadele yini? Did you pay? Ngabe ubhadele yini? Talk to me. Did you pay? Ngabe ubhadele yini? Khulumani nami. Do you understand that? Do you understand that? There is always provision. Kuhlale It's kuba part of khona what I taught lapho last khona week that kunembono khona. anything you want is hidden Yonke imvo loyidingako ke in ifihlakele your vision. embonweni wakho. You can buy, you can live Ungathenga by your vision. ungaphila ngembono wakho. Yes, you can buy, you can live by your. Ungathenga uphile futhi Vision. ungaphila ke nangembono wakho. Amen. So here on this passage, La ke kule ndzaba lena there are two people who have got different views about life. Kunebantfu lababili labayibuka. There is Jesus who lives by vision. Kuna Jesu ke lophila ngembono. There is Peter who lives by trying to provide for himself. Or Bese his kuba naPetro ke lophindze lophila ke ukuthi yena ke azame There is Jesus who lives by vision. Kuna Jesu lophila ngembono. There is a man that lives for survival. Phindze futhi ke kunemuntfu ke lophilela ke kuphila. Two different objectives. Amen. Kunetinhlangothi letimbili. Yo, nawe awufuna amen uyangibuka nje. Can you say amen where we need amen? Noma ngihlale phansi emfundisweni uyabona. Do you understand that? Ngabe niyacondza yini lokho? Yes. So there is Peter who lives, there is Jesus who is convinced, who lives by Kuna his Jesu ke vision. lophila ke ngembono. And then there is Peter who lives to survive. Bese ke kuna Petro ke lophilela ukuthi yena nje ufuna kuphila. Two different people with different objectives. Bantfu ke lababili ke Bringing the same energy. Kepha ke Right on the same atmosphere. basendzaweni yinye. Different objectives. Kepha ke bona ke baphilela timbe. Jesus lives for vision. Jesu uphilela His ngembono. mind and his heart Ingqondo is so tied up. Yona ke Is ibophelele. tied up in his vision. Yona ke iboshelele Anywhere he is standing, Noma ngangubla he's asking khona. himself, Yena uyatibuza how do I ukuthi, fulfill my Ngabe mina ke ngifeza kanjani injongo yami? Because the Bible says Ngoba iBhayibheli ke he lithi was not there to teach. yena ke bekangayethe He was there. He was just simply standing. Yena nje bekavele athi bekathimele. He was just simply standing. Yena nje abetimele. And as he was standing, Yena ke asatimele as a person on a mission, njengemuntu ke losemsebentini. he saw an opportunity Yena ke wabona ke lithuba to teach, lokuthi ke afundzise. meaning to affirm what he is on earth for. Lokusho ukuthi ke kuze ashicilele ke nangu la kuteleke la emhlabeni. To show people that there is a need Ukukhombisa abantu for ukuthi me ke kunesidingo ke sakhe in their lives. empilweni tabo. Yeah, he just simply lapha kuyadwetshwa kubhizi. People were Yena fishing he's and just they were simply busy. manifesting what he's made up Yena of. ke bekaveta ke nangu la kakhiwe ngako. He saw an opportunity Yena wabona ke lithuba living for vision. kuphilela ke umbono. Another thing I want to drop in the atmosphere is that when you are living for vision, Lokuthi nawuphilela ke umbono no matter how the conditions are not welcoming or how they are not encouraging, you still see a way. akukhathalekile ukuthi letimo ke atikuvumeli kangakanani kepha utawubona ke indlela. You will always see a way out Yona ke utawubona ke indlela if you yokuphuma. are vision oriented. Nangabe ke yona ke uhamba ke ngembono. If you are obsessed with your vision, you will always see Nangabe an ke yona ke opportunity. You will always see a way ukhathalekile ngembono wakho to still find, utawubona ke to fulfill indlela and ukuthi do what ufeze you are. ukuthi wente naku lokufuna naku ke lowakhelwe The reason kona. why we give up so early, Sizathu sokuthi the reason why we are unable to fulfill what we came on earth for, lesenta ukuthi sesingakhoni is ukufeza because we nasiphila are emhlabeni. living on how everyone lives. Siphila ke ngendlela ukuthi wonke umuntu We are living for a lesser thing siphila ke which indlela can engephansi survive or revive your life. lengeke seyikhona ngekuvusetela ke umoya wakho. Sihambela tintfo ledzinga kutsi tisustain-we ngitsi. We live for things that needs to be sustained by us That's for why them we to be lose there. strength. Ingakho But if you live for vision, it's the vision that takes care for you. Lo mbono ke utabe sesuyakunakekela wena. But we always prefer what will always depend on us while we are independent. Kepha thina ke sithi kepha thina sifuna naku ke lokutawu Asifuni kulandzela intfo lelandzelelekako nalekumele siyilandzele kuze tintfo tibe sifuna kulandzela intfo. We wanna follow the things that- Lesitowenta lesikhanda kukhona nje. Yeah. And the enemy wants us to be like that. Sitha ke sifuna ke ukuthi sibeke kanjalo. So that we won't be able to see the power or the love that God has for our lives. Kuze kuthi ke singaboni ke lamandla ke noma ke lelithando loNkulunkulu lanalo ke ngetimpilo tethu. Baba Hlojongo ngiyabekisa ngalesikhathi why into le I'm close. making an example with So time. engakushayi kakhulu ngaso. Kanjalo ngiyakhona nje futhi. On a church setup, Esontweni ke kuthiwa we come in at 10. They said sifika ke sifika nga 10. Sisebenza abantu. We come at Sifika ke nga 10. Talk to me. We come at 10. Do you understand what I'm saying? Ngabe ngiyakuconza yini lekushoko? Your mind Ingqondo yakho or the enemy noma ke sithi will want you to do what you think and what you can do. Sifuna ke ukuthi wente nanto takucabanga ke noma ke nanto So that you come out from being a beneficiary of whatsoever that caused them to say come at. Kuze kusona ke uphume ke ekuzuzeni ke nakulabasithe ke itela ngakho ke nga 10. Just there Lapho you have missed it. Wena ke sovele sewulahlekile. Whatever that will follow. Noma ngabe lokutawulandzela. It's not, even if it is. Noma ngabe ke It is not 100% what was prepared for. Akusasiko ke lokuphelele ke nakulokungselele kona. The enemy will cause you. Sitha ke sitakubanga. Concerning the mfo lencane nje time. Sitakubanga ke ngesikhathi. Ngiyabekisa nje ngale mfo lencane kuthiwa isikhathi. I'm making an example. Utakubanga ukuthi ukhiphe ubese lelicala liba on you make usakhona kumelela lo mfake la bekusenguwe lo responsible for It won't be responsible for the it won't be responsible for causing you to be late. Satan tawuhlala afuna ukuthi Satan will always That's why even nanyana noma sikhuluma ngithi ingakho even to now, even to Hambe even spa. today, Yeah. If I can tell you to go to Your spa. mind will tell you the first question will be on your mind. Ingqondo yakho itawuqala ikubuza ukuthi what am I The going to enemy do? is working with you trying to take you Sitha out from what sisebenza I've ngawe sifuna ke spoken. Once you're out from what I've said, you are on your own. ke kunakuyele sekukhulumile nasovele We come at 10. Sifika nga Once you 10. don't come at 10, Nangafiki nga 10. whatever you don't receive Noma during the ngayini, noma service, it's ngayitholi mina. unto you. Noma ngayini, You are responsible for not coming at 10. Wena ke If you don't receive anything, it's on you. Nangabe ke kuthi You have to be the one that provides for yourself. Nasenzweni ke nguwe lenkinga. Nguwe kumele bese kunaka phela konke, angithi ukhiphile You have to be your own responsibility because you took yourself out of the commandment that was said. Buke la fundisi. Ngiyabekisa ngoba imvelo I'm just making an example because it's something that you do. Buke lenye le close ngibona. There is no any close example that I'm seeing. Khona into okuva kahle. So you can hear me well. Vele ngifuna kushaya la. I want to hit in the head. Le sound. Ngani ngulubula kanje? Yabe sisika ngisasebenza nje la. So that's it. That's it. Immediately man is what? Nakathi makwakho ke. If your mom says to you, my boy, La khaya ngenwa nga 8. Here at home you come back at 8. Wangafiki ngalo 8. If you don't come here at 8, whatever that will happen. Noma yini It's on you. sekwakho. Sekuwe. It's yours. Lokusho ukuthi nangabe make athi bongena nga 8. If your mom said you should come home at 8. Lokusho ukuthi kwenteka intfo angakashayi lo 8. If something happens before 8, make is responsible for taking you to the hospital. Make wakho ke nguye ke lokufanele ke afike esibhedlela phela Because kwenteka ngalesikhathi la nakakutshele ngaso. Because it happened within the time frame that she told You you understand what I'm about. saying? Ngabe ngiyakuxoza lekusho. So you are still under his or her care. So thina ke solu sephansi But kwesandla ngale sakho. kwa 8. Kepha ke after 8. Who is responsible? Tell me. Sengibani lo simele ke sala satha umsebenzi. If you meet a sgebengu, If you find a ngale kwa thief 8, isikhathi sakho after baba. 8, Ngubani lo kumele asetshenzwe who has to sort you out then now? So those small things. That Leto ke tintfo letincane in the leto. kingdom, still we Embusweni operate on waNkulunkulu those rules. sisebenta ke ngaleto tintfo leto. Nalambusweni kusebenza khona Even in the kingdom of God, you use those minor things that you use it at home. If God says it's so, Nakathi uNkulunkulu ke kunje, if you take yourself out, nasothi khipha ke you wena. are responsible for whatsoever you are unable to see. Noma yini longakhoni ke kuyibona ke sekukuwe. It's on you. Seyikuwe ke nyalo. You have to make your way. Nyalo kwamele ke usalitakhela ke indlela. So the enemy loves to take you out by Sitha ke sitsandza ke kukukhipha. he loves to take you out from what God has planned. Siyatsandza ke kukukhipha ke naku uNkulunkulu akuhlosele kona. So that you become the one who is dependable about that. Kanti ngeke ukhone ukukumetha. Kuze kuthi ke kube nguwe ke lo bese sodependela kule mfo leyo kanti you won't be able to meet it. Yeah, ngeke usakhona ukukumaintain. You won't be able to maintain it. Uyathanda kakhulu. The enemy loves it like The more that. wenta ngema emotions, The more you the do it more wenta emotions, ngengcondvo yakho. the more you do it with your mind. And uyabona emva kwenta ngengcondvo yakho. Do you see your thing of It's using your something mind? that develops day by day. Intfo ke lendlondlobalako ngelanga Qala ngithi ngelanga. kukhulunywe emsebenzini kuthiwe yenda kuthi. If you start by being structured at well, and then you'll start now saying what you think. Kwamakhaya emashansane. Ubona Look at your neighbor and say, "What do you see?" This thing is simple. It's so small. Le mfo lena ke incane kakhulu. Ncane Imelula uyabona? kakhulu. Ncane. Sukuma uye eSpa. Stand up and go to spa. Manje ngabe le spa. So to spa, Kucabange wena ngathi yana spa. no. Is it you? Kusho into wena who ukuthi said yana you are going to spa? siyasebenza. Is it Into you? wena ngathi yana spa. Is it you who said you are going to spa? Umbuto so. So why are you now questioning? Yini ungayi le spa? So why are you Now not going ufika to le spa? spa, uconfirm And na to nje spa ukuthi and kunjalo. confirm what I've said Uthule. and keep quiet. Naso se spa ngithi tobona njani When you're at bongathi. spa, I Fike said you spa should let bese me wena know. njani? Get to spa and then let me Na bese know. ngena njani? And then what will I do? Uyacabanga kwakho. So why are you then putting your mind? Let me speak again. We are buying cars like bread. Sithenga timoto ngathi sithenga singu. Wait, ithi ingqondo yakho nje. And then what your mind will say. Ithi ingqondo yakho nje. And then what your mind is saying. Ufunani lapho wena? Nguwe lo ngibaya ukuthi ngikhulume. Is it you who caused me to speak? Talk to me. Nguwe lo sithi angikhulume mina. Is it you who said I must speak? Manje ungenaphi? Angiphindi. We are buying cars like bread. Sithenga timoto ngathi sithenga singu. What does your man say now? Ithini ke nyangcondvo yakho? Hey, I'm trying so hard to show you Ngizama ke ukuthi lokho kakhulu mahebhithana ukuthi lo. your small help, the small help The is difference nanikhuluma nabangani bakho nibhambathane emahlo and I'm friend these small benginele. things that you talk about with your friends. Say, Friend, even me, I was going to do like that. Noma ama small comments lo Those small comments awubonwe you don't see, kwenta ukuthi kuchobosele They amacala cause you- amaningi lanuka. they cause you to have so many eggs. Ngoba kwenta ukuthi ngisho wenta tintfo wrong. It causes you so that even if you are doing wrong So things, that is kungako bese kwazi kwaba nebantu abakhuluma iqiniso bakuconze If there are people that will speak their truth and say that you are stubborn, ngoba you don't want sojwayele them kuhlala because now you are used to people who now will rub your shoulders even if you are not doing the right thing. Unamngane oh ngiya-understand yana kumele The utshele friends you have that should say, understand I understand. You should tell your friend that I don't understand anything. Sesiyahamba benikhulume ngezinto hamba yini bese ngakhuluma nje but sesiyabona those small things, these small things I'm Leto talking, tintfo letincane leto they take you out bese ke setiyakukhipha. Because you start coming with those tendencies Ngoba wena bese ke sodala leti tintfo leto ke phambi kaNkulunkulu. And you are missing something big which God has planned that it hits you. Kanti wena ke ulahlekelwa ke ngina imfo le uNkulunkulu asakuhlelele yona le bese ifuna kwehlela kuwe. Bengiya. Asingathi Uthwale kahle. Bongicabanga yabona ama minor comments lo. Ngicabanga. See those minor comments that I don't Ngibone. I saw Ah, it's not bad phela kuba ngaso. akusiko kabi ke ukuthi ngibe Kubad. It is Ungakusho bad. ukuthi akusiko It bad. is bad. That is why you are saying it is not bad. Njengoba kazana kubad. Tell your neighbor that it's bad. Tell your neighbor that it's bad. Alo, Ngihlala ngimbamba lo 8 emsebenzini. I used to keep 8 at work, Yeah, but namuhla ngoba kunye but today because it's once, kunye it is one. kunye. Le ngqondo nethi kunye ngiyele The man that is saying it is le once. anginiboni ngiready ukudila nabo. Nine. I don't see you ready to deal with it. Bese nithi ke And Swazi time, You Swazi can time. say, ah, sikhathi semaswati nje bazalwane. Bathi 10 bathi half past bathi 12. They'll say 10 and then they'll come at 12. All those things. Leto tintfo leto. If you want to see progress this year, Nawufuna ke kubona if you want to see God's word coming to pass over your life, you need to come out of all those things, those kwamele ke uphume ke excuses. kuleto tintfo It's leto. time you become responsible about your life. Isikhathi It's time you are accountable. Isikhathi ukuthi wena account nyalo. Account. Isikhathi ukuthi wena salo uthi Account. Landzeleleka. Luseka. Be responsible. Tsheleka. Be accountable. Hamba phinde sibuke ukuthi wonephi. Kuthanze futhi kutshela ngalo lo wone ngalo. Ngoba ngiko lo kutokwakha ukuthi ube kulokahle. Yekela. Don't dwell much kulaba baphethe ukushayela down. Yekela ke kuhlala nabo labantu They are causing you not to grow. Bakubanga ukuthi wena ke ungakhuli. In this time in my life, I've started to Kulesikhathi lesi sempilweni yami to ngicale start being worried if I'm not going through something because it means there is nothing that is going to come. Ngicala ke ngiyakhazatheka ke nami. Sengifunze kuqala ngikhathatheke nakude lengihamba tukwawo I because kusho started ukuthi being worried if there's nothing I'm going through because it means there's nothing that is coming. umuntu akazange uhamba tukwawo. Ask your neighbor, what are you going through? Awungitshele nje make ube worried ukuthi athi Tell me you are worried that you are not going through something. Awufuni kuhamba tukwawo. Don't you wanna go through something? Hallelujah. So Jesus was vision oriented. Jesu ke bengimuve behamba Peter was ngibona. all about survival. Bese ke Petro ke bengena. Peter was all about how he normally does things. Peter ke nabika It's highly possible that even he was there to fish, not just because he needed the fish, but it's because he was accustomed to that. It's something that he kept on doing again Into and bekasoke again. ayenda ke emahlandla emahlandla. So he was doing it now, not for the sake of it, but doing it for the sake of that. He is used Kepha to that. bekakwenda ngenxa yokuthi into lesayenda nje njengenjwayelo. So the people of joy, they The can things cause that you are you used to not do to be able to walk in your purpose. Ngingakubanga ukuthi wena ke ungahambi ke enjongweni yakho. Yeah. Le nto yekuthi wena na ulala This ulala thing of sleeping, ngala ka right. you sleep on the right side of your bed. Kungenda kungaba kungasifaka sandla ukuthi ungakhoni It might be a cause of not receiving the dreams that God wants you to receive. Awuboni nona sochekile la Don't you see that your bed now is? Don't you see that now your bed is not straight? Ngingajabula kakhulu ngingakudlalwa eh Nakho ama jokes uhleka kuqala manje. Hayeke interpret. Hey madoda. People of God, do you understand that? Ngabe niyakuconza yini Do lokho? you understand that? Mangaliso kuyatiwa nje ukuthi hayi ngathela. It is known that at 10 Hilltop kuya edolobheni. Akwathi kuyaphi. you are going to town. It's highly possible Jesus when he met Bob Peter lapho. Kusele kwenda kwase Jesu bekahlangana nabo Petro lapha. Beba- They went to fish just because they are used to it. Kude lofuna namhlanje da. No one wants their fishes anymore. Sajwayele nje ukuphuma ngala. You are used to using this way. So okay, asichubeke. So this year, Kulomnyaka lona ke it's another thing that you need to add on how you do things. lenye ke intfo lekumele uyingete ukuthi utenda njani ke tintfo. Stepping into the unusual. Ngokuthi ke yona ke ukuthi wena ke ungene. Stepping into the unusual. Ukuthi wena ke wente ke tintfo letingatayeleki. Let me repeat it. It is very important this year Kumcoka kakhulu ke to kulomnyaka lona. step into the unusual. Ngokuthi wena ke wente tintfo letingatayeleki. This year, Kulomnyaka time lona. up for clapping hands ukuthi wena uhlale wena Siphele isikhathi sekuthi ke bakushaye It's time for you used to do trying new things. Zama tintfo letinsha. It's time to be innovative. Isikhathi sekuthi wena ke salone It's time to improve in what you have been doing. Isikhathi sekuthi wena sale ke It's time to grow. Isikhathi sekuthi ukhule. Amen. Tell them and say, grow. Tshela makhona ukuthi khula. Amen. Amen. Read for us, Sam. Jesu bekeme elusentseni lolwandle Just waiting. lwaseGenesaretha. Yes, sir. Ngesikhathi bantfu beta banyathelana. Batewuva livi laNkulunkulu. Amen. So Jesus was now one with his purpose. Jesu Wherever you see him, bekamunye ke nenjongo yakhe. wherever you saw him, La umbona khona you knew that the word is coming. utawathi ukuthi livi ke liyeta. He was one with his Yena bekamunye ke nenjongo yakhe. Wherever you see, where you see him, La utambona khona nje the word was there. lelivi ke belikhona. Meaning, Lokusho ukuthi start living according to your purpose. qala ke uphile ke uphile ke Let people nenjongo start yakho. knowing you based on why you are on earth. Bantu ke abakwati ke More than what you want them to think about. Ngetulu kwanalo ufuna ukuthi bakucabangele bakucabange ngawe. Endaweni engakini udume kanje. In your society wena what do they know you about? Buta bakathana udume ngani? Ask your neighbor what do they know about you? Nasingathi research nje siyabahamba lapha If you can ngomakhelwane research and wabo. ask your neighbors about you. Carlos Nkashi. The real you is known by your neighbors. Lobunguwe mbambambamba bathiwa bomakhelwane bakho. Ungayenda ile survey le exercise Can I do the leyalela survey uhlala khona ngiyokuzwa of nje God ukuthi where you live? ngabe nalunga lesesontweni nali liphila And njani. ask your neighbor how do you live? What's to me man ngiyeka sisi. Make kithi baba baba wena baba baba uthi ngubani? Wadiwa nginabalohle nabo. Ngiko laba. Uthi hayi lokho. Tikhathi ngileti. Uyafuna kuthatha uthi ngubani? Do you want to know yourself? That will be a good time. Yes. I will tell you later. Asabe baba emabili. Wabona tikebhe letimbili. Jesus, I've made the statement on verse 1. Jesus was known based on what he came on earth. Jesu ke bekathiwa ke ngana kulakuteleke emhlabeni. Amen. Yes. Qhubeka. Make kithi you are going to buy a new car. It's Mara coming. ndithi you buy utathenga ke moto lentsha. Asabe baba. Wabona tikebhe letimbili time elusentseni. He noticed, meaning, Yena meaning ke wabona he was ukuthi ke- consumed by his vision to an extent that Yena ke bese wherever he was, asesele kulombono wakhe ke kusuke noma nguphi la khona khona. he was thinking about the vision. Bekacabanga ke ngalombono. His mind, Ingqondo yakhe his ke, eyes emehlo wakhe. were all about how can I amplify and stand in my position. Bekaloku ukuthi ke mina ngihamba kanjani endzaweni yami. No, when he sees an opportunity, Yena ke he nakabona was not ithuba seeing it for himself. He bekangaliboneli went yena. behind Yena ke wahamba ke wahamba ke ngetulu every kwakhe. opportunity. Lonke lithuba How can lebekanalo. it benefit the king? Yena bekathi ke ngabe litamzuza kanjani Any opportunity umbuso? got. Lonke lithuba Any lakalithola. chance Noma shown ngangiliphi ke lithuba lebekalithola Jesu. Any privilege, Noma ngingaphi ke noma any ngiliphi ke gift he umusa. was possessing, Noma ngangisiphi ke sipho how can I bekanaso. advance the work? Yena bekathi buta ukuthi ngabe ke ngamkhuphula kanjani ngomsebenzi. Trained his eyes. Yena ke wase ke usuyawaqeqesha emehlo akhe. He was meaning he was thinking, he was obsessed about his vision Yena ke to an extent of bekakhathalekile thinking about it. ngombono wakhe. Ezinye lapho khona bekacabanga ngalo ke busuku He nemini. saw it with the eyes. Yonke of the ke into vision. bekayibona bekayibona ngemehlo ke alombono wakhe. The Bible says he noticed Hayi the boat. ke ke wabona ke lemikhumbi. Yeah, he just simply noticed them. Yena nje wave nje wabona tikebhe. So, which means firstly he noticed the boat. Lokusho ukuthi yena kwekuqala waqala wabona Automatically, the letikebhe. vision said, "Put me first." Than Lo yourself. mbono ke wasesothi ngibeke ke phambili ke kuneke ukuthi utibeke wena. Yes, you were standing. Yebo ke No one was noticing. Kude beka bekunaka lokho. Yes, you were standing. Yebo You had bomile. no plans. Bowude ke Start nehlelo. doing this for Qala me. ke wente nawu That's your ngentele. vision. Go. Umbono wakho. Ask this Hamba man ubuthe for lesizwe their lawa. boat. It's Ubuthe me, lemikhumbi the yabo. vision that is Yilo mbono lo lokhuluma ke nyalo. Standing. Meaning Umile. there was that the word "standing", it means there was The nothing leaflet is- attractive to him. Leli vile lisembe kumile Unless he stood for his lebeyinhle ke kuye. Some of you, maybe you feel rejected. Maybe you are Abaningi rejected. benu kusenonene bahlala. Wenteke bayakuhlamuka bangabakwemukeli. Might have been Because people are rejecting solo you, you are so much just because you are so consumed by much yourself. consumed. There is nothing you can produce for yourself. Maybe there is something that needs to show forth when you start to stand for God. Mhlawumbe ke kunembo Kunetinto lekumele siqale tibonakale empilweni yakho. To show forth in your life when Utawuqala wakhe isinqumo sengaphileli wena. Sale living uphile for lapho. yourself but living for God. Maybe you are too much about yourself and there is nothing interesting about you and your flesh and yourself. That's why you need to try the other side. The other side is living and doing for God. Phinde wentele timbo wentele uNkulunkulu. Jesus was standing, Jesu ke waba looking all good, bekabukeka ke akahle. Looking like everyone else. Bekabukeka ke njenga wonke umuntu. Losho ukuthi you are in danger if you are still living based on the standards which everyone understands. Lokusho ukuthi kona usengotini ngabe ke Uyinkinga kude la uyakhona usaphila. You are not going anywhere if you live In the this life season, of you being need to understood by understand everyone. them. You have to live whereby people don't understand you. Yeah, he was standing. Bekamile. That shows you that Lokho he kuyakukhombisa had no ukuthi plan bekede ke netinhlelo to preach that. nokuthi ke ashumayele ngalelo langa. He had no plan. Yena bekangakuhlola. Ah, my goodness. No plan. No plan to preach. No plan to teach. Yena bekangahlosi ke ukuthi awufundise nokuthi akushumayele. Uyabona ukuthi kusuke kukhona lokufusha kona ngabe You see that there is something that is pushing you. usitolo namhlanje sodlala ngeBhayibheli ufuna kushumayela If abantu. you have been born again yesterday and then today you wanna preach. Akusiye lofuna lo mkhumbi nje matuka washumayela. Hayi. It is not Lo him who wants mbono the lona boat. kuye ubona lo mkhumbi ukuthi ngameka kushumayela. It's his vision that so that I can stand on the boat and preach. Akusiye lothi uyabona lona It's not him who said, "You see now, if I can." Bayavuma bangathi singikholwa lana sengifake live nemthandazo lapho ngibili kushube once. If I can preach here in the Kumbi. No. Ngiyayibona relay. Do you see the relay? What God is pregnant of in his spirit, he uNkulunkulu transfers akhulelwe to ke emoyeni Jesus. wakhe kwaveza Because his spirit was sekuyakujesu open enough. ngoba ke umoya wakhe ke He trained bowuvulekile. himself just to be. Yena ke wathi cecesha wathi Automatically never looked at himself ukuthi, ukuthi akathibukanga ke yena ke ukuthi Use-Shoprite. I'm at Spar or I'm at Shoprite. Ebatangibuka kanjani? How He did then they look started at me? to stand for the vision. Yena ke waqala ke wamelela ke lo mbono. No plans to preach. Yena bekede ke tinhlelo He found tashumayela. himself so winning. Yena wasosokhanza ke sekazuza ke. Rick was samba babili. Noticed. Phinza la noticed. He noticed two empty boats. Yena ke wabona ke tikebhe ke letimbili ke tide ba. If you are vision oriented, Nangabe ke uphila ke ngembono ke wena ke automatically. Utawubese If ke you are wena. living by vision, Nangabe ke uphila ngembono automatically. utawubese ke wena. No matter what hard season are you going through, Akhasalekile ke no kusho matter how you have got nothing on your pocket, Akhasalekile kusho no noma ngabe matter how you have ubhekile. failed, Noma ngabe no matter how you have lost, you don't see loss as loss. If you are vision oriented, every loss is a possibility for something new that God can do. Negativity fuels you positive. There is nothing negative. You don't, your vocabulary doesn't register any negativity. Ayikwati into lebheke phasi nalengaphili. Ingqondo yakho nje, ingqondo yakho akhiwa kanjalo. Peter phela bekubona sinaka Jesu phela nakabona le mikhumbi le empty. When Jesus saw that those two empty boats, you are going to say sorry, you failed to fish. Hey, ncesini vele. Oh, I'm so sorry, you're sorry. Ndibalekile namuhla. Today they ran away. Let me talk to people who are waiting to be comforted by other people. Asenikhulumele nebantu labafuna ke. They are delaying the purpose and the plan of God in your life. It's time to start changing. Sikhathi sekuthi ke uqale. What God ngesikhathi. has planned in His timings. Ah, how I pray in this church. Ngiyathandazeka ukuthi lasontfweni. I pray for people Thandazela ke bantfu who won't speak what people want to hear. labangeke bakhulume People who will speak what people need from above. bakhuluma ke nazi abantu People who will give an opportunity, who will give an opportunity to the heavens to pass in the life of a person through them. People who will speak to build, people who will speak to encourage, people who will speak to strengthen and empower, not to look good, but people that just Kepha-ke bantu abatawukhuluma bakhuthaze bantfu. Oh my goodness. Oh Labahazuka. He noticed Yena-ke wanaka nje imikhumbi lemibili. The boat stands for life, Le mikhumbi-ke imeleleke impilo. People's life. Timpilo-ke tebantfu. Yes. They were vacant. The people were empty. Labantu-ke shose Peter bebethe was empty. Petro-ke bekethe lutho. Everything went out. Yonke-ke intfo-ke He had no yahamba hope. bekethe He had nelithemba. no direction. Bekethe-ke bekethe bekethe He was nesibolo. living. He doesn't know what he Yena was nje living. bekaphila bekathi He was just living for the sake of that he has been living for. Yena bekaphila ngenxa nje bekasole nje aphila. No purpose, no direction. Bekethe-ke nendlela Except kanjalo ngaphandle kokuthi adwebe. Nalokufisha besadweba ngesipiliyoni, nge-experience. He was even fishing with experience. Ngabe kuya kwakho lasontweni awuketini nge-culture? Did you come here Awuketini ngengqondo because ethi of culture? sengihlale ngelisonto kumele ngihlale ngesonto? Did you come here because Ngabe ulingisa Peter ukuthi Are you not like Peter? Kune-culture cards. Is the Sekude kuhamba culture. ngethi moya kaNkulunkulu uthi. You don't go by the leading of the Holy Spirit. Sekude kuya ngethi kuvele kumele. You don't go. You are now used to that things. Being accustomed to. Sekulisiko le. Maybe ude ngethi make mazange ujwayele kokubona buso You bakho. came because I used to see your face. It can delay you from walking in your Lokho purpose. kungakubambelela ngokuthi wena uhambe enjongweni. Do you know what does that thing does? Abe niyazi ukuthi kwenzani It lento leyo. delays you from seeing the actual results of what you are going through. Kuyakubambelela ukuthi uboneke le miphumela le. Wena yonke into ibukeke ifana. It makes everything to look the same. Same applies with this thing of Kuyafana nake nale loving, mfelo borrowing money from people. Uthathe ke kuboleka Fana imali nale nto ebhange. athanda kuboleka imali nje Same applies with borrowing Sobolekile money nala, from people. You are convincing yourself that you have money which you don't have. Wena ke uyadiyeka. Just accept you don't have anything by that time. Stop trying to pretend you have got something. Don't borrow any chance. Use what you have on your hands. If you have got nothing, you have got nothing. It's time you understand you don't have anything. It's time you admit certain things around you. Stop living a fake life. Address yourself. Stop delaying things. Uyabona lokho ukuthi ekuphelele kwegrosa. You see that now you have finished your What whole if God wants process. to show you ukuthi He provides for you? Kwathi bani ukuthi uNkulunkulu kusenokela ufuna ukukukhombisa ukuthi lento akunakekela. Uyabona ukuthi You see that akasho nekusho he didn't even say, sobolekile. But you've borrowed money. The enemy loves doing that. Taking you out from the spirit and causing you to live based on what you see, what you feel. Sisebenza like uphile ngana kulokuvako nana Uyabona kulokubonayo. ke nginconota kakhulu umuntu lo wenda lothatha tinqumo ngekuthi bekufuna yena. Ngoba noma ngabe positive yokutawuvela noma ngabe negative u-responsible. Positive, that person is Uyabona la responsible. angabi ambushed. That even here I Yebo yami iyasebenza noma ayisebenzi. If my thing works or it doesn't work, I chose it. Better loyo. That person is better. Better that one. That person is better. Better. Lolo zange bathini bantu? The one who goes by Lost. people. won't see the hand of God if you are living like that. Angeke ke usibone ngesandla saNkulunkulu ke nawuphila ke kanjalo. Let us look in Cana. In Cana, there was no wine. Bekude ke liwayini. They admitted. Bona ke bamukela ukuthi sekude liwayini. They admitted there is no wine. Bona ke bamukela ukuthi sekude liwayini. What happened then? Kwethi kwentekanini? Jesus came in the city. Jesu ke weta ke. Jesus started doing miracles just by wine. Jesu ke waqala wenta imimangaliso ke ngeliwayini. He changed water into wine. Washintsha emanti wenta liwayini. What did I say? Ngitheni ke If you kuwe? are vision oriented, Nangabe ke umuntu ohamba ngembono, you walk in the unusual. wena ke uhamba ke etimpeni etingatayeleki. And if you are a person of the vision, Noma ke nabe umuntu ke wembono, kude la ubesuhlazeka khona. you won't be ashamed. Yonke into to you makes Everything sense. to you, everything to you makes sense. Yonke into kuwe iyahlangana isebenzelana ibe. Everything to you works together for his. Romans chapter 8 verse 28 becomes your reality. Roma 28 verse 20 verse 8 bese soba ke bese Romans 8 verse 28 becomes your reality. base Roma 8 verse 28 bese ke sekuba impilo yakho. Bayinto lephathekako. It becomes It something that is becomes real. tangible to you. Everything around you. Yonke ke into emathinta nawe bese iyaqala ke iyasebentela nje Whether it knows God, whether it doesn't Noma ngabe iyamathi it will noma learn. uNkulunkulu kepha into bese ke The fact that there's not your name, it has to learn. It has to learn. It has to learn. It has to learn. Whether it's lacking, whether it's challenges, they have to learn to work together for my good. They have to learn. They have to learn. They have to learn. Better man. They have to learn. Kwamele kule kwamele kufunze. And listen, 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 listen to this. Mage, mage, mage. Not some things. Hayi letinye tinto. Romans 8 verse 28. Can you Base understand? Roma 8 verse 28. Not some things. Not some. Hayi tintfo letinye. Not what you think. Hayi nanto ocabangako. Read verse. Romans 8 verse 28. Yes. Siyathi ukuthi uNkulunkulu usebenzisa konke kube lusito kulabo labamthandzako. Lababitwa ngekwenjongo yakhe. What was made for shame. Nakule bekubekele Noma ngabe bekuta ngematubane lasetule kukuhlaza nekuthi ubukeleke Even if it came in high speed, uNkulunkulu ufika to embarrass you. at a certain distance. but God will stop it at a certain distance. Lana kumele kube ngilokhu. Here it has to work together for good. Akwadi nawo ukuthi coach emadoda. It doesn't know. Sithe kutomhlaza nangu. We came to embarrass this person, and then how are we now working together for his good? I love the testimony of Sebe when she was testifying. Ngiyamthanda ngebufakazi basebe nakaseta She was going through a lot 2024. Yena bekabhekene ke netimo letiningi kulo mnyaka lophelile. Things just manifesting. Tintfo nje titivelela. Yeah. When you are vision oriented, Nawumuntfu ke lophila ngembono, there's nothing bad. kute ke intfo Instead, you turn those things into stepping stone. You stand on top. Wena ke bese uyatigucwetha intfo leto tiba nje What the enemy meant for evil, that I lose car, I get a bigger, Naku and a better one, advanced, latest for the Senithola time. imoto ke lekahle. It planned to just put shame on me, but I will step on top of it. Yeah, I will step on top of it. I will use it. Ngawusebenzisa kona. But you won't see. Kepha ngeke ubone. That's what I told her. Sinambe ngitshela kona. I told her that if it causes you to walk by foot, Ngasi ke nabe ke kuyakubita ukuthi uhambe ngetinyawo, walk by foot. Hamba ke ngetinyawo. If it causes you, Nangabe ke kuyakubita, yebo lwazi. Yes. Sometimes hayi ngoba angeke ukhona kushayela abantu. Lesikhathi not because you can Sometimes you just need to stay in the house without the food. Leso sikhathi kwamele ke wena bese ke soya kwamele isikhathi Hayi manje ngeke bese wena. Just talk what I'm saying. Sometimes in that house, Leso sikhathi kule moto kule ungaboleke imali ekuthenga uvalavala. Don't borrow Ungavalavala. don't borrow Ude. money. Just understand that you don't have Just the see money. what God will do. Bese uyabona ukuthi uNkulunkulu utawentani. What if utayibona ile ngemthini? What if ngeke usayibona na utophethe kubola? You won't see it if you keep on borrowing money. Abraham was ready to kill his son. Abraham besekalungele As an ukubulala offering umntwana to wakhe God said, njengoNkulunkulu. "Don't kill that boy." uNkulunkulu I've already wasebenzisa uma provided. sambulala lo mfana besengivele ke sengikulethele Naye emthini. Hlaba nayo naso sihamba. You should kill that. You should kill that lamb. You won't see that number Angeke ke ukubone ke lokho if you keep on borrowing money. Angikhulumeni imali kuphela. I'm not talking about money or Ngibiza. I'm talking about a real. False pretense utivete njengamlo ongasuye. Usabe nje ukuthi ngide. You are ashamed What of if you have everything that you don't have. Look at this man. Hlatshwa. Bukani babehlatshwa. Told the guy I don't have anywhere to sleep. Wabantu watshela ke lo bhuti uthena ke ukuthi indzawo Kube yekubala. wabuka indlela agcwe ngayo wathi mnakethu If he looked the manje way he is dressed and said, I my will call one brother, of my rich brother to borrow. ndawushaya ke munye ubhuti. Oh noma ngidawulala la. Ikhona ikhasino enhlangano. Hayi ngidawulala ekhasino. Or I will sleep at the casino. That's lo bhuti manje ke ya no ngidawunika nje bese uthi ke hlatshwa ya nawe uyadisita lokumnika lelithuba. Hlatshwa, do you understand what I'm saying? I mean, ngiyacondza ke lento kusho. Ngisuke eMbabane. I come from Mbabane, so I don't have any place to sleep. Ngiyabonga lo lokusho ngiphelele. Thank you for what you are saying, but me, I'm finished here. I pray that God shows grace to those that will be authentic. Ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu akhombise umusa ihlanga phela bathathe ibhekele bangini. Angiphinde. uNkulunkulu uyaphuthuma kubantu labathi qinisisa ukuthi bamele. God comes fast to those people who understand themselves. Uyinkinga mfundisa umuntu othi uyathi uyadi. It's a problem Fana to teach nanyalo someone who, ngifundisa nje. to teach Nangabe someone who thinks they uyangimakela know. akude lokuvika. If you keep on marking for me, there's nothing that you will hear. Imangale ukhona ifundisa umuntu othi uyadi. It's hard to teach someone who thinks they know. Abangakuthi abathi ukhetha kumemeta entsabeni wedwa, ngakhetha kona ngikhuluma nomuntu onje. Someone who tells themselves that they know. When some of you here, Abaningi you don't need a prophecy or an accurate prophecy. You just need to be taught. Accept where you are. Nokuthi umukele Accept lapho what you ukhona don't khona. have. Phinde ukuthi umuke Start nalapho talking to khona. God honestly Qala with what you ukhulume don't have. naNkulunkulu ke Stop ngalapho lote khona. faking things around your life. Yekela Stop ukubheka looking for impilo temporary yakho. solutions. Understand where you stand. Khonza ke la You ukhona don't, if you wena. don't have, you don't Nangabe ke have. ude It's not a problem. Akusiyo inkinga The sooner you ukuthi acknowledge that, Lokuthi wena what God has planned and provided for you will uNkulunkulu function. nangasahlelile ke ukuthi lokuthi nakekela ngakho ukuthi abese kuyaqala kuyena. I was pleased by words which were said by Mabila one day. Ngachaza amagama ke lasho. I was teaching about something about work. Ngafundisa ke ngemsebenzi. Then he said to me, "Ish, I think my promotion is stuck because of 1, 2, 3. Ngoba usuyaqala wase ke ngicabanga nje ukukhushulwa kwami mhlambe kubanjwe kulokuthi kubanjwe kunaku nanaku nanaku. And I said, work on it. Ngabe sengithi ngiyakusebenza. Work on it. You see me right here. Uyangibona mina la. Do you see me? Uyangibona yini? Do you see me? Ngiyangibona yini? Ngibuye kahle ukhiphe ibuko mfethu. Do you see me? Ngiyangibona yini bazalwane? The car I drive doesn't describe me. Le moto ke ngishayela ke ayichazi mina. I'm ready even to go back to bus if it calls. Ngilungele ke ukuthi phinde futhi ngihambe ngiyogibela ibhasi ke nabe ngiyangibida. I'm just trying to help someone who is here. Ngifuna ke kusita ke umuntu lo la. Don't allow what God has blessed you to define who you are. Yekela ke kusebenzisa ke naku uNkulunkulu akubusise ngakho ukuthi kuchaze ke bunguwe bakho. To an extent where you think you can't live without. Esike lapho khona ucathana ke ngeke usakhona ukuphila ngaphandle kwakho. Accept where you are. Mukela ke la ukhona khona. Amen. I'm about to close. Labanye, you don't need prophecies. You just need Some of this you truth. anibadzingi baprofethi nje maqiniso lawo. Just this. Just this. Uma ngabe ukuthi immediately you start stepping into that. Nawuqala nje wena usuvela What kimi. God aimed and planned for you start Lokhu manifesting. uNkulunkulu ebekakuhlelile bese kuyaqala ke kuyavela. Asabe manje isicethe. Wabona tikebhe letimbili time elusentseni, kodwa abadwebi baphumile kuto bageza emanetha abo. Wathi asangena kulesinye sato lebesaSimoni, wamcela ukuthi akhweshe kancane elusentseni lwemanti. Wase uhlala phasi kulesikebhe, waqala wafundzisa abantu. Wathi kube aqedze kufundzisa wathi kuSimoni, ase uqhubekele ekujuleni kolwandle. Nehlise emanethe enu nibambe tinhlanti. Amen. So he came into, remember I said the boats represent the life of a person. Huh? Ngicela ukuthi ngithinte imikhumbi imele impilo yabantu. Peter's life was empty. Impilo yaPetro ke Nothing was beyikude lutho kude bekukhona. Jesus entered Jesu wangena. on those boats. Wangena ke kuleyo mikhumbi. And he said, Wase ke sewuthi you yourself nine ke licobo lwenu. push the boats for me. Phushani ke lemikhumbi Push them to the river. Ichubeni ke iyeke emfuleni. Fundza ufundze mama. Wathi asangena kulesinye sato lebesaSimoni, wamcela ukuthi akhweshe kancane elusentseni lemali. So when you meet God, Nawuhlangana ke naNkulunkulu, he will definitely ask you to step aside. Yena ke utakucela ke ukuthi Because he ukhweshe eceleni. believes that you have already learned that by your own strength and your own abilities you can't do it. Ngoba ke uyakholwa ukuthi ngemandla usuyacondza ukuthi ngemandla akho ke ngeke ukhone kwenta tintfo. That's what God does when he steps in the life of Ngiloko ke uNkulunkulu lakwentako ke nakangena empilweni yemuntfu. When he steps in, Yena ke nakangene, he expects nakangenelela. you to understand your place. Yena ke ukugadza ukuthi ucondze ngetindlela takho. Place. Indzawo yakho. So which means Lokusho ukuthi ke nakasakuyekela wente lokukhanikako when he lets you do whatsoever that you want and do what you think, lithuba lethi utenedise kuloku understand us kute lokungawe he's giving yourself, he's giving you an opportunity to satisfy yourself, to Ukade see that usekafika. whatsoever that you can do cannot, ube sewathi you ukuthi cannot do kahle somewhere kahle else. kusukela ngisemncane ngize ngibe ngabe ngisoloko ngento engikucabanga wena ngikubona ngonyana sengithini usuwagadza ukukhandla uthini So he wants you to find you in a place of being tired. That's why he emandla kaNkulunkulu angavele atawucala kusebenza empilweni yakho the day you start to understand The power ukuthi of God unani will start to work in your life the day you understand what you have and what you don't have. Asa Wase uhlala phasi kulesikebhe, waqala wafundzisa abantu. So he was waiting by the sea, Yena ke bekemeke elisenseni ke lalo waiting to see them getting tired of fishing, Yena ke abamele ukuthi badzinwe kokudweba. waiting that all their strategies get exhausted. Abamele ke ukuthi ke tonke leti onke letinhlelo bebanato ke bese ke All setiyaphela. the plans, the tricks of fishing, Onke la because mahlobo they were experienced fishermen, he waited for them to be tired and be done. Bekabamele ukuthi Waited. badzinwe. That's why he was standing Ingakho ke there, observing them, ababuka nje trying different strategies. bazama ngetindlela All tehlukene. their expertise. Tonke letindlela tabo lobuchwephesha babo. He was waiting for you to stop talking so much about your certificate and what you have been Ukumele ke doing ukuthi when you were ume ke young uyeke until ukukhuluma now. ke ngale He has been waiting for what you thought you can do on your own. Ukumele ke ukuthi He's uthethe still ukukhuluma waiting, even now, he's ngale still standing. ngakwena ke kwakho. Nanyalo ke solo umile. Waited for them until they were. Yena ke wabamela ke ukuthi ke wabamela ukuthi baze badzinwe. This guy called God is so disciplined. Imagine waiting Asocabange ke umile while Bob Peter basadweba. while Peter and Lo others mnyanzi were aya fishing. siyengenhla baye ngenhla badweba. He is still waiting. Yena sike solo umile, even the others were saying, "Let's go that way." Bagcine bathi hayi no asiwashele amanethe. They ended up saying, "Let's wash our nets. We are done fishing. Sesizame konke. We have tried everything." Mhlawumbe bekukhona komhlaba lokuqala ekuthelwe kuze kubithe ama spirits. It might happen whether they've been used or there was a sin that they used to call certain spirits. Yeah. Yeah. He will wait for you uye kababe emshaza for you uyocela umuthi. He will wait. Utakumele ukuthi uye kababe emshazafe to ask for that thing. Me. He's waiting. Utakumela usatifundzisa. He'll wait for you while you're still teaching yourself. Sothi bekusebenzisa simo lokiso ongazi ukuthi sikuqualifyela ukuthi ube nepower to other people's pockets. Usakumele ukuthi uthi He's still waiting for you to be tired of using your situation. Ukuthi ukhankase ngaso ukuze abantu bakuvele. Sofunze nje. You are using a situation for people to feel pity for you. Yeah, he's waiting. Yena ke soloko ukumele. That's what is discipline, man. uNkulunkulu ke umuntu lohleleke Jesus is not a kakhulu. fool, he's waiting. Akasiso ke silima ke umile. Awuphinde ufundzela ngenhla. Wema kwaze kwenzeka. Wathi asangena kulesinye sato lebesisaSimoni. Nyuka la ngenhla. Verse 2. You noticed? Isa. Jesu bekeme elusentseni Yes, lolwandle sir. lwaseGenesaretha Yebo. ngesikhathi bantfu bete abanyathelana Yebo. batewuva livi laNkulunkulu. Yebo. Wabona tikebhe letimbili time elusentseni. Yebo. Kodwa abadwebi bebaphumile kuto bageza emanethe abo. Can you imagine? He waited for them to park their lives aside. Yena kwamele ukuthi bapakethe impilo tabo eceleni. Then they went Bona ke base to bayahamba wash their nets kuwasha emanetha abo. as evidence that they are now totally done Njengesibonakaliso nje sekuthi nyalo sebacedzile. doing what they think they can do. Kwenta ke nakule bacabanga ukuthi bangakwenda. Waited for them to be done Yena ke kwamele sibacedze. to an extent of washing. Ezingeni lapho khona baze bafike bawashe You can't emanetha wash abo. something if you are still going to use it. Angeke ke uwashe indlu ke lapho utawuphinde uyisebenzise. The guy is still disciplined Leyo ndvodza ke lena ke solo ke emini ihlelekile. while they are still washing. Ibamelele kubamele sibacedze bawashe. To be sure that there is no ounce of thought that something might happen. Kuze kuthi ke kube kuze waba nesiqiniseko sokuthi yena ngeke bacabange ukuthi ke mhlambe Kuze batenetise konke labangake bakucabange lapha ukuthi bangakwenda. It seems as if it is Jesus' strategy to wait until the last minute. Kubonakala It seems as if it is his way of doing things. Until you say there is no one to help me. It seems as if it is his way of doing things. Kubonakala ngathi indlela yakhe He waited in Cana until there was no one. Kwaze kwaba He heard that there was no one. And he didn't show them what he can do. He waited until they called him. Ukuthi baze bambide. He also waited when this man was died, Lazarus. Wabamela phinde When Lazarus died, the Bible says he delayed. When they told him, your friend waited for Lazarus to. The Bible says he began to smell. Lazarus was smelling. Lazarus bese kaqale anemnuka. Lazarus smelling because he was dead for days. Kusho ukuthi ngoba yena bese ka They updated Jesus while he could have done something. Bamadisa ke Jesu ke asangakhona kwena khona vele bese angakhona kuyenda. Jesus delayed and said, "No." Jesu ke waphutha wasike I'm not coming yet. angeke ngide The nyalo. Bible says he came when they had already he came even when they had already buried. Wenta ke sebamngcwabile nje kumngcwaba. Giving them an opportunity. Now bekhona inyanga lebhale Waba mina waba nethuba ukuthi if there's some if there's a witch doctor they can call you must call that one. Ngifuna kufika mina so I want to come when you have called everyone and now you have satisfied. I want to come when you have exhausted all your options. The Bible says then he showed up. IBhayibheli lithi yena wase ke soyafika. When he showed up, Nakafika ke wathi ke la niyayibona engqondweni yendalo na. he said, "Do you see your mind of doing things like Thathe untie the tomb? vulani lelibhokisi nya. Open the tomb now." Then he said Lazarus. And then he called Lazarus out. In fact he called Lazarus. Then he showed Lazaro, life. and then When he showed life, he said thathe wase ke sothi ke untie him. njengomfana kwenu. Oh my goodness. Orabas. In fact, the Bible says, wait, IBhayibheli concerning Lazarus, Jesus mayelana said, Lazaro Jesu where wathi did you put him? wase ke nimbeke nimfihle. Where did you hid that dream? Ngabe ke Where did you hid that purpose? uyifihle Where did you bury what God assigned you to do? Ukufihle Jesus is saying, show him where you buried it. Wathi ke Jesu ke ngikhombise indlela la nimfihle He's khona. saying that to you. Where have you buried it? Uthi ke ngikhombise That vision about a business, that vision about a dream, that thing that you wanted to do for your church, that thing that you wanted to do for your father, where have you hid it? Show us. Kuphi sikhombise. He waited for them to wash the nets. Yena kwaba mina sibacese kuwasha amanetha abo. They washed the nets. Bawana bawasha As a sign of giving up, as a sign of surrender, njengeliphawu lekunikela konke. as a sign that there is no plan. Njengeliphawu lokuthi njenganya sekude ke sekude. Don't wait until you have that. Yekela ke kuma ke Ungamele lapho. uze ufike lapho nomgogodla wakho ushayisana nenkonzo yakho ebethe ama-option. Surrender as soon as possible as I teach. Wena ke nikela ke konke uNkulunkulu ngisafundzisa. Ungamele uze ubone lokho lekusho. Don't wait to see what I'm talking about. This guy was standing. Lemvodza lena ke beyimile. Oh, I hear God saying in your Iva workplace, uNkulunkulu they are usemsebenzini testing wakho. waiter, help us waiting for you to get tired. Kunebantu ke labamele kunebantu labamele bakusithe labamele usoneke uthinwe. Now, Uma wayibhadala irent, uready nje nale mali futhi. If you haven't paid your rent yet, there are people who are now ready with your money, with that money. Manje lendlela okhuluma ngayo ngathi kunekudvala nekudadi. But So because when you are They don't speaking, it's want like to you are arrogant and you are full of yourself, so they don't want to help you ah no, futhi ngeke futhi. and they won't. Ngiyayintshela abantu ngithi I used to tell people now wrong. if we are wrong, You have got no choice kusitshela ukuthi asingakuhleki noma you have got no choice of telling us not to laugh Nokuba at you. bethe lento kusho kusesinyenda lesikukhanukayo. Not having the thing, we can do whatever we want in repair of not Ngeke kube bethe into bese ungangishayi kakhulu. You can't have anything and say and Now wrong singasikhaya ngendlela esathi ukuthi nasikushaya ngayo utawungena and utawathi uthi ushayile. And If we are wrong, we ngeke can do whatever we want to do because we are wrong. We don't choose our punishments. Asikhethele ke thina ukuthi ke sipanishwa kanjani. Do you understand? Ngabe ngiyakuconza yini lokho? Fanele ukuthi umuntu akutshela athi lo asiyeke isichubeke mabili sa. Wathi asangena Asebenze mabili. Wathi asangena kulesinye sato lebesisa Simoni. Ungena kude inhlanzi lenukako ungena Entered, sesigcolile they were kusawashwa fishing, ngemanetha kuphela. they were still washing the nets, they both were dead. What if that day it was the last day they were fishing? What if What I'm just thinking. ngalelo langa bekulilanga labo What bantu babebona ngabo lekugcina lekudwebana. What if it was their last day of Sibhayana fishing? imikhumbi sesiyishiya lana nje sesiya sesanele for today. Hayi for today nje forever nje sesiyaphuma ekudwebeni le nto yekudweba asiyimasterishi. Qhubeka. Wamcela ukuthi ase akhoshe kancane elusenzeni lwemanti. Wase uhlala phasi kulesikebhe. Nangabe ungisisi la sikhathi uba uyasibuka. If you're a lady here, you keep on watching your time. Masinyalo ngase kushadekile. Seems as if now it's time for you to get married, Solo akashade. but you are still not yet married. Wethwele umchele nangu nangu wethwele umchele. Uyathi ngoma maketshela nangu nangu yeza wethwele umchele umchele wengasimu. Dlala le ngoma. Nangu nangu yeza nangu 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 yeza. I prophesied. Angeke ngithethe nje nginazo nangu nangu. But I will say it here, Jesus coming. As I'm teaching about this, God is emphasizing it in my Sasuthe spirit. ngalokhu uNkulunkulu ke uyakumemetela ke emoyeni wami. Yeah. Kukhona lo doubt athi Someone who will come. man lo mkhumbi ngabe awuphinde ufunze lapho. Mkhumbi kaNoah. Babiyazi ngidlalisa. Wabona tikebhe letimbili. Phinda baba. Wabona tikebhe letimbili time elusenzeni. Kodwa abadwebi bebaphumile kuto bageza emanetha abo. Nayo into lekuthiwa inkitiyo bese bayisebentile What bomandla is called namanje your heart, Nkosi they've hurt it so sebuse many bekude times, kuthanda. and then now you don't have love. Bring it on, man of God. Sekusele lokhu inkitiyo beyila. Sekusele iliva. You are left with a liver only. You don't have a heart. Awuphinde ufunze lapho. Wabona tikebhe letimbili time elusenzeni. Yes sir. Kodwa abadwebi bebaphumile kuto bageza emanetha abo. Na inhliziyo yakho nayo He's your heart that is hurt so many times. eshaya four pieces. Bayithobe emathasala amancane. They've chopped it into so many pieces. Wathi asangena kwesinye salo lesibisa Simoni wamcela ukuthi ase akhweshe kancane Batawusho nje ngicamane ngiyacela. He will ask you and say, "Please, my sister." Wase uhlala phansi Bathi kulesikebhe. bila ngathi awufuni abantu batshaje. Kuyinza la. Wathi asangena kulesinye sato lebisisa Simoni. Wabiza namagama akhe. Nakakhanza lesikebhe wathi Wamcela ukuthi akhweshe kancane. Phinda futhi. Wamcela ukuthi ase akhweshe kancane elusenzeni lwemali. Wase uhlala phansi kulesikebhe. Wahlala waqala wafundisa abantu. Elisenseni lemali into okuhlalela ukuthi wonke umuntu, everyone to use sit as a potential. Wonke lo taba, I know. Everyone who's coming, Nalokuvuselako nalokuchawulako. Everyone, even those who are preaching Ungavukona to kulo you, lo. Bathi lona ngathi ungavuka. Even here, I can Khona stand. okungenteka ngathi bayaphutha. There's something that can happen here. Ngilo lelithenze lelo bathi akukhweshise lelithenze. Wathi Wamcela ukuthi akhweshe kancane elusenzeni lwemali. Wase uhlala phansi kulesikebhe waqala wafundisa abantu. Wathi kuba aqedze kufundisa wathi kuSimoni ase uqhubeke kujuleni kwelwandle. Nehlise emanetha enu nibambe tinhlanzi. Yebhuti mina sekude sengakuthanda. There's nothing that I can love anymore. Indlela ngidlalwe ngami kakhulu ngayo. They've hurt me so Manje many ngathi times. ngiyazibuka nawe ngathi uthi So I'm looking at you. It's like you came with those thumbs. Let me know. Let me update you. Kude lo la kusukela namhla utawusho lento yabo. There is no one here from Wathunywa today. ngubani? So chazela wonke umuntu nje ukuthi udlalwe ngayo kakhulu. Wathunywa ngubani wena? Who sent you? Kwabona lokho nje sovele nje sothi degradile lapha. Even by that, you have degraded yourself. Sekucedzile kufundisa. I will continue next week. Sengiyafundisa. Bye bye yona.